Liyanda ixhala kwinqaleko ebonakala isanda yokubulawa kwabantwana baseMatatiele kwiidyunivesithi zeli. Singekapholi isehlo sokubulawa kukaNosicelo Mtebeni kwiminyaka embalwa egqithileyo. Ngesaquphe kuthe gqi esinye isehlo nalapho sishiye usapho lwakwaMbolekwa kwilali yaseTsepisong eMatatiele lusophisa. Olu sapho lulahlekelwa ngumntwana walo ohlanganiswe ngelophisi wanabela uqaqaqa kuqhankqalazo obuluqhubeka eWusu. Usisonke uye wakhanyelwa leli ziko lisithi akangumfundi walo. Loo nto yenze ukuba abazali bakhe bakhathazeke. Othethela usapho uthi balimele. Lo othethela phaa esikoleni yena athi umntana lo umuntu angaphandle nantso nje into evele yasigqiba kweli khaya asenguye umntana esikolo. Oko ke sizibuza uyazi nangoku ingqondo zethu ziyabuza uba lo bethetha lento ibe ubeqonde ukuthini. Besicela nje ngathi singafumana impendulo ukuthi bechaza ukuthini xa ethi lo muntu asewangasesikolweni. Enkosi. Ukugaleleka kukaMphathiswa kube luvuyo, kanti usapho luthi luza kuncediswa ngantoni na nanjengoko eli khaya likhangeleka lingathathi ntweni. Minister, xolo sizazi izinto. Ndicinga uba ufike mhlambe wababukhumbula imibuzo ibikhona. Imane ibuzana ifemeli noba kufuneke kuthekeni. Mandiphawule nje ezinye izintwana endizileyo xa usithi usaphandwa, usabhale ileta usaphandwa, izawuhlala ilindile ke ifemeli ngomondekazi omkhulu. Ndicinga uba izawulinda positive results ngoba kaloku apha sithetha ndiyarhalela ke mama uba ubuzawukwazi umjonge umama kule ndawo ahleli kuyo umama kaSisonke. Uzayibona imeko xa usenza assessment uba ikhaya likaSisonke likhaya elinjani, uvela kwi-background enjani. Ithethi into ethi ke ngoku mhlawumbi ngokweengcinga zefemeli akuzuba enough ukuthi mhlawumbi nizawuthatha i-responsibility nenze konke okuza kwenziwa ukukhapha umntwana. Umbuzo usemile uba ubomi buzawuthini emveni koko. Uthethe kakuhle mama wathi xa sinabantwana sithembile kubo. Singabantu abamnyama ke thina siyayazi into yobana abantwana yi-investment. Si-investe kubo abantwana. USisonke ke ebengomnye wabo bantwana. Ithethi uba ke emveni koko mhlawumbi nizawuza nento ephathekayo uba ubomi buzawuqhubeka buthini malunga nomamakhe. Mandiphawule into ethi umama kaSisonke engumama ongathathi ntweni kakuhle. Unengxakanazo. Ungumuntu ongaphilanga ophila ne-multiple conditions. Obejonge enkalweni uba ke ngoku ubomi bakhe buzawuba bhetele. I-question mark ke ethi ke ngoku xa sisuka apha okanye xa nisuka apha ngumphako kuzawuthekani ngaye ngobomi bakhe. Enkosi. Umphathiswa uthe bakweli khaya ngotyelelo kuba bezokucela uxolo bekwazithoba ngesiganeko esithe sehlela kwiziko abalijongileyo. Silapha namhlanje ekhayeni likaSisonke Mbolekwa ongomnye wabantwana oye wasalahlekelwa ngumphefumlo wakhe kwisehlo ebesenzeke phaa eWusu Sipho School Education and Training. Sithe masenze ubuntu njengabazali nathi. Bakekho umzali odalelwe ukuba angcwabe umntanakhe.
Sizile ekhayeni sizolila kanye nomndeni, sizobaduduza, sizogcwala emswaneni, sizoxolisa kwangoko ngesehlo esenzekile kuba bathumele umntwana kuthi bakholelwa ukuba usezandleni ezisafe xa ngabe kuthi. Kodwa ke sesibuya nendaba ezimbi kangaka zokuba kasekho emhlabeni, ebenakhona ulahleke umphefumulo wakhe esezandleni ze-authorities ze-university. Sithethile ke nomndeni, baphatheke kakubi kakhulukazi umama xa ngubumbona uyabona uba nesimo sakhe asikho right. Babese bacela bafuneka sihlangabezane sisondele kuba bengumndeni ngebakwazi ukuphatha yonke i-funeral ukuze umntana bo afumane i-befitting send off. Abanazo, abathatha intweni bayifamily noko estruglishayo. Sifike kwisimo esinjalo kubi kakhulu. Sibone nomnye umntana i-cousin yakhe befunda naye eyenzeke lento, wayibona ngamehlo wakhe iyenzeka because bekufutshane napha i-student residence sakhe napha kwenzeke khona i-incident. So wothukile kwa mntwana kungoku wenza medicine uyoyika nokuphinda e-university, so sikweso state njengangoku.